confusion. Bi you confuse kui̱ mi lɛli. Okay. Bikɛ yol lɔ nyuur ɛ nyiɛ gua̱n di rɔm kɛ gaatkiɛn ji̱n a lɔk lɔkä. Mɛni ya wä nööni ji̱ la ram mi ci thiec cap nɔmɔ jɛn dit inɔ. Ci gɔaa ni ɣöö dit la wut mi gɔaa mi dɔ̱ŋ. Ci gua̱a̱r dit mi cɛ ben yɔt i̱ wä carɛ gaatku kä dee män ku wä wuur. Kɛ gaatkiɛn dee raan gat ila jiök wut mi ci wut mi dɔ̱ŋ dit guiy ila ɣöö dee a them bi lät kä jɛ. Wut ɛmɔ mëëdan cɛ rɔm ɛlɔ̱ŋ, rɔm mi gɔaa mi lor rɔɔdɛ ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ wut mi dee cuuc te ni kun mi ca yɛn a gaat ti ŋa̱c kɛ ŋɔa. Riet ɛmɔ mi lät ciek kɛ gaatkɛ. Ji̱n wut ɛmɔ bi te tiek mi gɔaa. Ba i̱ rɔm kɛn gaat tɔ̱. Kä ŋu ji̱n wut mi thil mi ci lät kä gaatku kua wä nööni ji̱ kä ɣöö ci na bi ciɛn. Ɛnɔnɔ ba i̱ ben moc kɛn kuän i̱ cam kɛ cäŋ ɔ. Ɛnɔ mi cia wä guic yɛn ɛ go̱rɛ ni ɣöö bia la̱t. Okay. Go̱rɛ ni ɣöö bia la̱t ɛ ɣöö bia män duäc ɛmɔ ɛ ɣöö bia da̱k kɛ ci jɛ la solution. Min dee duäc yɛn i̱ gɔaa ro̱l yumɛ mɛ rac mɛ ciɛ solution nɔmɔ. Bɛ moc ni yɛ kɛ ciaŋ mi bɛy bɛy. Bia na wä jiök kä Africa i̱ yɛn kɛnɛ imän thilɛ cieŋ mi ci thiec ji̱n täth ɛ wi̱i̱ mɛ. Tin kɔn i̱ yɛn kɛ ji̱ kɛ ti lätdi. Nyin abusive ti no̱o̱ŋi ca kɛ nhɔk lo̱k kɛ ji̱ wec inan i̱ cieŋi. Mi ji̱ ram mi abuse weth dhɔrun bi wä kuɛn kɛ ciek ciendun. Bi cu wä abuse kɛ ta̱a̱ gua̱a̱m diaal abuse kɛ jɛ gua̱a̱m mi cu wä bi bi wä bi raan bɛ abuse rɛy wec mi dɔ̱diɛn. Mi tekɛ ŋuɔ̱t go̱lä. Kä yɔ bia wä la riet tetɛ män ɛ män a America la yɛn ŋä na ciek yɛ thiec ji̱n täthni kä ciek käp yɛ kɛ wi̱cdɛ mɛ bɛ. Kɛ no̱o̱ŋ ji̱n jɔ. Mi kap kɛ jɛ thiec ji̱n ni ji̱n deri thiec ji̱n män deri yɛ yun ɛ. Deri yɛ kap. Ciɛ thuɔ̱ɔ̱n nɔmɔ kä yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ la wä liɛŋ kä Africa. Ɛnɔ min la̱rä yɛ ala wec ɛmɛ wec ji̱kɛ. Cɛ kɛ mɔ Africa wecdun. Okay. Ŋuɔ̱tkun ŋäckɛ yɛn lakin ŋuɔ̱t ji̱ wec mɛ ŋäckɛ kɛn. Mun nhɔk wä jɛ raandun mɔ ɣöö bɛ ŋuɔ̱t i̱ duee ni män i̱ te ni yɛn kɛ gagak ni kɛ män a wä kä Africa. Bɛ cu wä humiliate bɛ cu wä la̱th ni kɛ kitchen ala ciek that. Mi cäŋ ni company cɛ bi lɛ wä la̱th thi̱n cɛ system bä cɛ bi lɛ wä ŋa̱c. Bi cu confuse ni jɛn a gua̱a̱m mɛ ni ci dɔŋ ni jɛn. Ɛnɔ ba ciek wä nööŋ ka̱n la lär ba bä mat duel mi wa mi bɛ bä riet ba bä nä. Ɛnɔnɔ ba tik jiäk jiäk ti kɔn la nyin tin den a rɔ̱ din cien thin ba kɔ bä lät kä jɛ. Thilɛ riɛk ba dɛ kɛ wa lat wi̱i̱ mi dɔ̱diɛn mi ci mɔ wec mi ci ji̱ kɛ ŋuɔ̱t. Ca kɛ yian piny kɛn cɛ bi gɔaa. Ɛ jɛn ɛnan dɔ̱ŋ dee luɔ̱c yɛn ɛmɔ kä dee com kä guɛyɛ jɛ nyɛ ka waydan. Kä mɛrɛ ta̱a̱ nan ɛn tin gɔ̱a̱r kɛ piny. Ɛ ji̱ wi̱i̱ ti go̱o̱l ti ci mɔ ka wayni. Ɛnɔnɔ mɛrɛ kɛ guiy kɔmɛni tin kɔn kɛ ti kɔn ɛ latdɛ. Kɛ kui̱ dhol inan cɔal ma jak ɛ jɛn i̱ ci wä cɛŋ ɛ jɛ cɛ duee anaŋ dol wal. Cɛ wä abuse cɛ dap gat dan dhiec. Cɛ dap gat dan dhiec cɛ kɛ ciɛɛr mɛn a kɔn ɛ wä a kɔn ɛ mɔ. Mɔ a kɔn guan gan dan dhiec a kɔn ɛ tekɛ dhir ɔ. Ni ciaŋ ɔ bia mɛ guiy. Okay. Kömi dap kɛ gat dap gat kä ŋi̱i̱c jɛ wä a kɔn wä thiek ɛ li̱ŋ. Bɛ tekɛ ti kok ɛ wa̱a̱ri bɛ tekɛ mi cam kɛ kɛn bɛ tekɛ mi tëëdi ti diaal tɔ̱. Bikɛ calculate bikɛ mari. Cu i̱ ji̱n dhir ro̱o̱l ɛ bɔl i̱ kɛ ji̱n i̱ bi män diaal bikɛ bɛ duɔl piny kɛ ro̱o̱l ɛmɛ te na thi̱n. Ba ŋu kulɛ bä cam kɛn kä ci bi lɛ wä puur bä. Ci ka ci bi wä jɔp ɛ bi kulɛ wä puɔ̱nɛ kɛ wä banɛ tem banɛ cam thi̱n kaam thilɛ. Thɔrɔ guɛyɛ kɛ. Okay. Dee lat yɛ mi cärä kɛn ɔmɔ. Okay. Guɛy nɛ min an dɔŋ ca lat ɛ nyɛ ka way kä yɛn wuni kɔ. Guɛy ɛ kuën nyiet jur ɛ raan la ŋäc ɛ ɣöö nyiet jurä. Ŋän mi ca wä kuɛn ɛ ca wä kuɛn ɔ. Cɛ bi bɛ ciɛŋ kɛ ciaŋ ɛ naan dɔŋ la ciaŋ ɛ nyiɛ dhɔaara. Okay, bä ciɛŋ kɛ ciaŋ dhɔaar in. Kä mi lo̱wi jɛ ɣöö ji̱n bi kuɛɛn kɛ nyi jurä. Ɛ ci ciaŋ dhɔaar jur nɔmɔ ci bi luäŋ. Kuɛn ni kɛ nyi dhɔaar wun. Kä mi ji̱n wut mi ji̱n nɛnɛ i̱ puɔ̱nydu ji̱n inan dɔ̱ŋ bi duɔ̱ɔ̱r wun nööŋ kɛ ɣöö ba kulɛ wee bum ni ji̱n cieŋ ɛ ci mi nööŋ kɛ ciɛk ɛ ci ɛ go̱r. Naŋ niɛn ni piny cieŋ ɛ ciɛk ɛmɔ ci nhɔk. Bi ɛ wä moc kɛ cieŋ ni cieŋ bi ci wä a biöth in thɔk mi. Okay. Cɛ bi lɛ wä ruay kɛ ɣöö ɛ cäŋ li̱w ni puɔ̱nydɛ bɛ biɛt kɛ biɛtdɛ. Kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ thil ram bi liŋ. Ɛnɔ bɛ cua lar ni ɣöö kɛ min ci lar. Ɣöö bɛ ilɛ jiö dee kɔn yɛn kɔn rial känɛ dee kɔn ɛmɛ lɛl dee kɔn ɛmɛ lɛl cɛ bi lɛ lat. Okay, kɛ ɣöö thilɛ cɔc bɛ cua li̱i̱ bɛ ni ɣöö mi ci rɛy nööŋ yiër mi ci mi la̱a̱k nööŋ mi ci kuän nööŋ bɛ bɛ thal ba bɛ cam kɛn group mɔ ci duɔl cäŋ, that's it. Kuɛ naŋ ni cäŋ. Thulɛ wee bi ɛ ben abuse rɛy ro̱o̱l mi tekɛ ŋuɔ̱t kɛ go̱lä bi cop kä thiec jɛn. Kä cikɛ män Mɛrkɛ mi ti kɔn yan kɛ na mɔ bä la̱r yɛ yɛn ɛ ti kɔn dɔ̱ŋ yi duɔth piny cieŋ. Okay, ɛ human rights wäl kɛɛliw mɛni ɛ Africa tëë thi̱n. Mɛni ɛ Africa tëë thi̱n kä wi̱i̱ ti kɔn pal kɛ rɔ̱diɛn piny ci mɔ wec ko̱r inan ca li South Sudan ci ji̱k ɛ yɔ̱ŋ ɛn diaal. Wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn ciɛ kɛ Kenya biɛ jiɛ thi̱n. Thil ram duee ciɛ kä Kenya. Thilɛ jɛ kä Uganda. Ciɛ dee jɛ bä wi̱i̱ cuali South Africa. Name them kɛn wi̱i̱ Africa diaal kɔn la name yɛn ji̱ kɛn thilɛ. Kɛ te human right tɛk kɛ ŋuɔt ti yɛn kɛn a kɛ mi. Okay. Nɔmɔ. Dɔ̱ŋ ba lat yɛ. Dee jiɔni yɛ ɣöö nyɛ kɛ wa̱i̱ nan, cɛ yɛ naŋ raar kɛ wee mi bec ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ kɛ ɣöö nyɛ jurä känɛ liŋ ɣöö tɛ ti la tuaawkä. Ti ca la lat kɛ kɛ ɣöö ni ɛmäni kɔn nɔŋ tɛkɛ mi ci raan lo̱ mi cɛ bɛ wee bɛy bɛ lat cɛ la lat kɛ li̱w. La pälɛ tha̱a̱ndɛ. Kɛ ɣöö la ŋäcɛ jɛ ɣöö nɛnɛ cieŋ cieŋ ɛ wa te dhɔr ruacdɛ kɛnɛ mi̱ethdɛ tëëkɛ ti ca la latkɛ. Ti ba päl. Lakin kɛ ɣöö ka wa thilɛ mi bɛ päl. Ta̱a̱ na nɔŋ ca lɛl jɛ bɛ lat. Kɛ ɣöö tëëkɛ ruac ɣöö derɛ lat. Kä guiy jɛ ɣöö ci ciaŋ mi gɔaa. Kɛ ɣöö ti diaal kɔn dɔ̱ŋ cɛ wä cop. Bɛc kɛ ma̱th. Okay. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ mi ci raa rɔɔdɛ la kä committee ɣöö bɛ kuɛn kɛ nyɛ jurä. La cieŋ nyɛ jurä kɛ wɛy ruuli dhɔaariɛn la manɛ kɛ thi̱n tuur. Ce̱tkɛ ɣöö mi ci jiɛpɔ ni ɛn kɔk kɔn nuäär kä ŋuan. Let's say that. Mi ci wä kuɛn kɛ nyɛ wec mi dɔ̱diɛn kɔn wä go̱o̱ri ruuli dhɔaariɛn ti la gɔw ciëndiɛn gua̱mi. Kɛ ɣöö bia rɔ̱dun kulɛ bä liŋ kɛ ɣöö kɛn ti kɔn la rɛ la dhɔriɛn mi wi̱i̱ kɛ wä ŋa̱c. Cia bi lɛ mal gaa. Bia rɔ̱dun bä liŋ tuur. Okay. Kɛ ɣöö däm ci kɔn rɔ̱dan malak bat ci kɔn rɔ mix. Hey, mi cɔalɛ nuɔr gɔaa, hey, wa. Mu Jinub ci mɔ ka waye kiɛ ci India, kiɛ ci China, it's okay. Hey, wa, mi ci juɔr mi dɔ̱diɛn, ci Nigeria, kä ci buɔ̱ny, kä ci ŋu, hey, it's okay. For what? It's okay, but kɛn section ti diaal ti nɛy tɔ̱ ŋuɔ̱tkiɛn. Ɛn ni raan tëëkɛ ŋuɔ̱tkɛ. Nɔmɔ jɛn na nɔŋ dee la diɛ. Kɛ mi ciɛ nhɔk ɣöö ji̱ ram mi ci bi kuën wi̱c. Bi kuën i̱ nyɛ jurä. Go̱rɛ ɣöö bi ŋuɔ̱t nyɛ jurä tɔ̱rɔ bikɛ la̱n. Jɛn gua̱a̱ bi green tɔl a cɔw. Bɛ pɛn thi̱n. Ciɛ bɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Jiɔni yɛ ɣöö la̱n ɛ ruac ɛnan ɛ ca lat ɛ nyam ɛnan ɛ ca kuɛn ɛ Majak. Liɛŋɛ jɛ gɔaa. Kä lueek gari tin kɔn dɔ̱ŋ ci kuën kɛ nyier juri kɛ nyier juri kɛ ciaŋ kɛ ciaŋ ɛnan ɛn la ciaŋ kɛ la jurä thilɛ wä bɛ yaw. Ɛ cäŋ cia dɔŋ cia rɔ̱dun miɛt la ŋuɔ̱t ɛ gɔn yɛn tet kun yɛn cɔwdu thilɛ mi yɛrɛ. Ɛ cäŋ yi gaatkun diaal kuɛn kä ŋuɔ̱t yɛn ciendun ŋuɔ̱t yɛn gɔn yɛn tet kun. Cɛ ciek kɛ la̱a̱pdan ɛmɛ bia rɔ yi̱k kɛ jɛn gua̱a̱ kän ga̱a̱n i̱ ben ɔ. Yuɔ̱t yuɔ̱t bɛ tɛ mi thi̱n ti di̱t mi ci wä kuën yɛ la naŋ yi̱ dhämän kɛ kuëndɛ. I̱ kɛ wä kɛ kɛn yɛn da̱a̱r ɛ muk thuli rɔɔdɛ kulɛ wä yim buɔl i̱ yɔ. Ɛ yɔ̱ŋ ni wä tɛ di a kɔn gɔ̱a̱n ni ɛ mal ɛ la da̱a̱ tho̱l ɛ ci jɛn. Ala la̱a̱p juri la kuɔn yɛn kɛ mi kuɛ continue kɔn wut jurä guiy ni ciek din ciek guiy ni cɔwdɛ. Kä gaat ŋäc kɛn kɛ kɛ muc käkɛ. Kɛ kɔn go̱r ro̱d yɛn miɛtdan thilɛ wä gaat kam ni kɛn. Thilɛ wut jurä kä jur diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi wä nhɔn ɛ gaat ɛ bɛ ciekdɛ ɛ bɛ lo̱k. I̱ tɛɛkɛ tɛr kɛ ciek kä jɛn inhɔk ɛ gaat ti bä raar ɛ jiɛc ciek mɔ. Ɛnɔ mi ca wä guɛy kɛ jɛ cɛ rɔ liŋ kɛ kɔn kärɔɔdan kɔn ɛ ri cɔl i̱ Sudanese. Mi wä na kä agikɛ thilɛ wut mi dee lar ɛ ɣöö nhɔk ɛ gaatkä. I̱ kä cɛ ciek go̱o̱r ɛ bi ciek ciɛŋ ala kuany kä ji̱n inhɔk ɛ gaatku. Tɔ̱rɔ̱ ca cikɛ gɔw mi ci ɛn nhɔk ɛ bi kuɛn kɛ nyɛ nuäärä. Ɣɔn go̱rɛ ɣöö nɛnɛ bi ciɛŋ kɛ ciaŋ ɛnan in dɔ̱ŋ go̱rɛ ciaŋ in dɔ̱ŋ derɛ deserve kɔn ciek tɛk mi derɛ deserve rɛy tɛkä. Okay, mi dɔ̱ŋ derɛ kulɛ ŋäc jɛ ɣöö dhɔr mɔ dhɔrɛ. Mɛ nan in dɔ̱ŋ bä la̱r yɛn i̱ gɔaa go̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ cuarɛ män ciɛŋ kɛ ciaŋ mi jiɛk. Ro̱l thia̱k ɛmɛ ciek mi ca la̱t yɛ ɣöö bä ruac kä nyi ro̱l thia̱k ɛmɛ. Ala ro̱l thia̱k ɛmɛ ca män ciɛŋ kɛ ciaŋ ɛ wal. Ciek ɛ ji̱n tëk kä ji̱. Okay. Kɛ ɣöö daap ɛ gaatku kä yoop ɛ ji̱. Mi ti̱i̱ kɛ ciek tɛɛkɛ ti gɔw ti la jiäk pua̱ny ɣöö nɛnɛ ɛn ciek i̱ gula mi gɔaa. Ti very important ti la la̱t kɛ kä raan i̱ ciɛk. Mi ci jiɛɛn ɛ tɛk kɛ gua̱a̱m i̱ ci wä thi̱n. Biɛ ben jiɛɛn cieŋ ɛ clean, biɛ bi jiɛc ɛ gaat kɛ cɛ kɛ rialikä, biɛ bi jiɛc cɛ kuan cɛ thar. Ci bi lɛ bän wä ni ji̱n kä kitchen ɛ wi̱i̱ rɔɔdi tharikä. Kä gua̱a̱ bi nyuuth thi̱n bä biɛ ben jiɛc, everything is fine. Nɔmɔ muk a lɔ̱ŋ kä ciɛk. Okay? Ɣɔn in ko̱li mi la tɔ̱ ithin, ko̱li la tɔ̱ ithin, biɛ bi jiɛp ɔ cɛ pap. Biɛ bi jiɛn ko̱li mi la tɔ̱ ithin cɛ pap. Ɛ clean. Bi bä tɔ̱ ibɔ thilɛ ko̱l mi leni lɛ ɣär. Ɛn tɔrɔ kɛ ti dɔŋ dit guiy. Ɛn ɣöö gɔw lɔ̱ŋ. Thank you. Thank you. Cɔali di. Ciötdɛ mɛ ba liŋ di tämɛ. Nas, Nata, Nata, yeah, Nati, I don't know. Anyway, gua, thank you, thank you, thank you. Ciɛ jala today. Ɔ ŋänä kɛ tuɔm ni jala ni tit, but it's okay. Ciar kɛ kɛ bɔk, ɔ ni di bä kui̱ ka tuɔm. La wɛr kɛn is not a big deal. Ɛlɛ jiɛ wä bä rɔ lɛ kum wä da kɔc ɛ go̱rɛ wä bi kɛ kum mɛn ŋuɔkdu. Kä bi wi̱du bi lɛ kum. Ɛ jɛn na nuŋ tuɔɔk tɔrɔ. Dee kɛ lat yɛ. Cɛ nɛr kɛ malɛ. Thank you very much for your comment. Yeah. Dee kɛ lat yɛ ti cɛr kɛ tɔrɔ. Ana nɔ. Dee jɛ cuɔm rɔɔdun. Ana nɔ wä bi kuɛn kɛ nyɛ jurä. Kä tit ciaŋ. Okay, cu na wä jakä ba na guiy la nɛy ti pual pual. Ciɛ kɛ jɛ nhiam nan cɛ kɔn expose so bad. La wä yɛn tëëkɛ mä nuɔri ti la kueth kɛ na, tëëkɛ mi tëë didi, ɛmɛ na ni cɛ kɔn la dee nhiam nan. Ciɛ mäc kɛlɛ, mi ciɛ nɛy la mat di duni jɔɔdɛ. Bi duni bi mat jɔɔdɛ. Okay. Call me Tut. Okay, Tut. Anyway, kä ŋu ci lo̱c jɛ ni wänä. Ci rɔ moc ciötdɛ tom tom mɔ kɛn Tut ɛ jɛn kualɛ ŋa̱c ni. Anyway, thank you. Ca i̱ bi lɛ cɔli Nasa T or Nasa T. Oh my God. Ɛ ciöt mi bum anyway. Ɛ nickname mi bum mi ca jɛ nickname Tut kä ciɛ mari yɛn Tut ni ca i̱ bi cɔl wi̱c. Ɛ jɛn na nɔ tuɔɔk ni cɛ gɔaa tɛ lɔc mi dit. Nɔmɔ ɛ jɛn na nɔŋ diɛ lar yɛ. Ɛ jo yɛn. Tiɛn ɛ ciaŋ a thiaw mɛ. Ŋa̱c ɛ jɛ ɣöö ciek mi tekɛ luɔt. Kä cieŋ mi la gɔakɛ jɛ ni ɣöö tɛ ciek. Kɛ ɣöö mi ciɛ jiɛn dhɔr ŋuɛ̈tdä. Biɛ jiɛ i̱ mɛ ti tɛkɛ ti go̱o̱r kɛ ɣöö tɛkɛ ti di lathin. Thilɛ mi yɛ lathin. Kä jɛ ni jɛn dhɔrɛ. La tiɛlɛ rɔɔdɛ tɛ cieŋ. Mi ci wee wi̱i̱ guiy nɛnɛ. La guiy ni ɛnɛ mi ba cieŋ, cieŋ ɛ thil ti ta, cieŋ ɛ thil ti ta ni ti la kɛ thin. Thilɛ kɔm ti gɔw ti ba la cieŋ. Thilɛ ŋu mi ba la cieŋ. Lɛ ŋu mi la cual kɛ jɛ cieŋ tɛm. Thilɛ thiriet mi tup tup mi thuɔ̱k mi dee. Mi dit rɔɔdu dam wi̱i̱dɛ biɛ ŋa̱c ɣöö ci thiriet mi thuɔ̱k ji̱ ji̱ mi ni mi ciw ciw mi tɔɔt dɔ̱ŋ nak kɛ thi̱n gɔl. Ɛn ɔmɔ ci ŋuan i̱ dho̱r kɔ. Okay, kä yɛn wuni ti kɔn tin ci Ŋundɛŋ ɛ believe kɛ ɣöö ɛ Ŋundɛŋ diɛ wee tɛk kɛ nɛy ti cɛ believe nɛy ti la cɔal kɛ rɔɔdiɛn i̱ Gatdɛŋ. Mi gui yɛn ɛ, you guys are very lucky. Mëëdan kä gua̱ndɔɔŋni kɔn. Gua̱ndɔɔŋni kɔn. La tuk wi̱i̱ cieŋ kɛ zero life, zero level. Ɛ jɛn ɛ la tuk raan cieŋ mëëdan kä kɛ. Kɛnɛ ciekdɛ bikɛ kulɛ wä ɣa̱a̱t ɣa̱a̱t ɛ wä ba rɔ̱diɛn lät kä cieŋ kɛ wä dɔ̱ŋ ɛ gat. Dɔ̱ŋ ɛ gat dhɔriɛn. Ɛ gat mi duŋ tit ciëndiɛn. Bɛ wee bɛ kuɛn, bi kuan ɛ kuɛn ciek bɛ ɣɔk diaal bɛ kɛ thop kɛnɛ man. Ba bulɛ ba puɔt ba nyin kɛ diaal rial kä bi ciekdɛ bɛ te cäŋ. Mi ci ciekdɛ ku ruet ba ku luɔc cie mani, kam te ciek cie mani ba ku moc kɛ jop. Kɛnɛ yamɛ kɛ puur. Ɛnɔ kɛ ŋemɛ mi bɛ wä ŋɛɛr, mi bɛ wä ŋɛɛr duut duël. Ba kɛ ku ka̱m jɛ kuakɛ di diaal tɔ cie mani. Bi manɛ ku jiɔ ma, bi guanɛ ku jiɔ ma gatdä. Min bä ku la̱r ji̱ jɛ mɛn. Täämɛ ji̱n cia ram mi ci te ciek bi kaadu ku jɔp bi duel ciekdu ku la̱t. Ko ji̱n ci ciekdu cɛ bi lɛ ben cieŋ. A rɛl ɛ jay ni guam dɔ̱diɛn bɛ jɔ jay ni cieendu. Ko dhɔr mɛ ti thi̱n ɛ dhɔrä kɔn ɛ muɔɔr. Bi gatdu bɛ la̱t bɛ yo̱ tuɔɔk ni ɛn guamɔ. Mi wee wä la̱t wä tuɔɔk ni ɛn wanɔ. Ɛn gatdu bɛ cuara mi ci duth lät bɛ laydɛ tuɔɔk min zero mi luäŋ rɔɔdɛ. Ci ciekdɛ bi lɔ loc tetdä gua̱n bɛ dun yo̱ rɔm. Kä bɛ man bɛ yo̱ nyɔɔ mat dhɔr ciekdɛ bɛ gua̱n yo̱ nyɔɔ kuën ciek mi dɔ̱ŋ. Kɛ bi gua̱n bɛ yo̱ wa piri. Bɛ man bɛ kɛ yo̱ bä mat kɛn ciekdɛ, bɛ man kɛn ciekdɛ bɛ kɛ bɛ rɔm kɛl. And then bɛ gua̱n bɛ kuën ciek tɔt bi dhɔriɛn bɛ rɔɔdɛ kulɛ dhit. Ba yo̱ ŋa̱c yo̱ ci cieŋ cɛ tekɛ wur. Ɛnɔn yɛn wuni ti ri. Cia titkun cia kɛ nhiat piny kɛ lɔw la̱t yɛn wun kɔt ti thia̱k ti. Kɛ bia ben jiä Ɛn ciek naan dɔ̱ŋ ci no̱o̱ŋ. Tɛkɛ duelɛ nyam mi di̱i̱t mi cɛ luäŋ kɛ juri mëë ken ni ben. Ciɛ duun ɛ kothi riɛrɛ mi di̱i̱t te ni duelɛ. Tɛkɛ kɔm ni kɛ ti macala. Cɛ sitara ni kɛ pua̱t bikɛ. Bi cieŋ mu ready. Everything is ready. Kä bɛ kään la ɣöö ci rolu ci play. Ɛ bi ro̱o̱du kulɛ bi nyuuth ɛ ɣöö ji̱n i̱ ji̱n wur. Ɛ bi waŋdɛ kulɛ bä lɛp. Ɛn ciek naan dɔ̱ŋ ci ji̱ ci nyin kä ti diaal ti la̱t. Nɔmɔ mi cia wä guic yɛn ɛ lorɛ rɔɔdɛ puc. Tɔ̱rɔ̱kɛ kɛn ɛ kɔn dɔ̱ŋ bi na give up. Mi ci da̱k kɛ wut ɛ nhiam ɛ i̱ cam wec kɛ gaat ɛ ti kɛ kuay ɛ. Wut ɛ jiaam ɛ bi lɛ guic ni ɣöö li̱w bɛ bä lɛl. Cu mi ni yi ɣöö thim bɛ bä lɛl, you not bother. Kɛ ɣöö ji̱n ɛ li̱w go̱o̱ri. Ni ɛn wut in nhiam ɛ i̱ ba̱ny duel kɛ kɛn gaatku, luäŋ kuän gaatku kɛ ko̱o̱k, luäŋ duel yɛn kɛ jur, ko̱o̱k kɛ thurbil, ti kɛ kɔm ni ti nyuur kɛ ji̱. Tɛɛ lɔcdu dhɔru. Okay? Ti kɛ ti bin ti gɔw, ti kui̱ enjoy. A ji̱n ti ruk ciëndu guɛy kɛ ji̱ ku glowing all the time. A cieŋ ci ben kɛ puɔ̱nydu mi raan a thilɛ kɛ i̱ ɣaay kɛnɛ makeup. Ŋut ɛ you look cute. Ha? Kɛ ɣöö ci rɔɔdu lɔ yop ciëndu ji̱n ciek mɔ. Ɛ wut ɛ bi ben ɛ go̱o̱r ɛ wä bɛ guiy ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö number one bɛ guiy ɛ ɣöö ci bi diɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci ji̱n pa̱a̱thɛ. Ji̱ ji̱ dhɔru ni wä. Okay? Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ bek ɛ jɛ bi loc ni jɛ raar kɛ jɛ. That's it. Thilɛ mi go̱o̱r gɔ̱r. Ɛ ji̱n ɣöö go̱o̱r ɣöö bɛ rɔ tɛt a little bit. Bɛ rɔ tɛt a little bit, bɛ rɔ lɛ play, bɛ rɔ lɛ nyuɔth ɛ wut bɛ lɛ tɛm mi bɛ la̱t mi cɛ lɛ guiy la ɣöö keni la̱t mëëdan. Bɛ lɛ bɛ lät kä ji̱ bi lɛ wä ɣöö. Ɛ kul ben kɛ ɣöö tɛkɛ mi tɔɔt mi cɛ lɛ math thi̱n. Hallelujah. Nɔmɔ jɛn tëk jɔ. You guys are very lucky. Kɛ thil ram mi tuɔɔk la kɛ zero level. Kä thil ram mi rɔm ni kiɛ kiɛ kɛ kɔn män ruacdi. Thilɛ wun mi rɔm ji̱, rɔm mi rɔɔdu kä rɔɔdu. Luäŋ thurbil kɛ ko̱o̱k. Luäŋ gaatku kɛ jur cieŋ. Luäŋ dhɔru kɛ clean. Luäŋ kuaku kɛ ko̱o̱k. Ɛ luäŋ go̱o̱ri. Ɛn ɛ go̱o̱ri ni ciɛ riŋ di̱n kä wä bia bä muɔ̱ɔ̱ŋ yɛn raan bi lɔcdu lɛ bä tɛth bi bɛ lɛ ciɛ ti nɛy da̱a̱r rɛw. Lɛn kɛ lɛ te wi̱i̱ table ɛ kɛl, that's it. Ɛ jɛn ɛmɔ kä ruaadɛ nothing. But ɛ jɛn ɣöö di ruacdu ku jakä gɔaa kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ ɣöö thilɛ mi bi thäär. Dhɔrɛ ciek ɛmɔ. Ŋi̱i̱c jɛ ɣöö ciek mi luäŋ rɔɔdɛ kɛ ɣöö mi luäŋ ɛ ji̱n kɛ ɣöö bɛ in ɣöö jɛn ɣöö luäŋ rɔ. Okay, independent woman. Ciɛ cikɛ män ɛ gɔn in guɔ̱rkɛ ni na ɣöö ro̱o̱d kɛ gaat kɛ tet. No. Kɛ män di la̱t kɛ rɔ̱diɛn kä kä yomeni. Läti kɛ gaatku wur kɛ kɛ puc gaatku bat ŋot i̱ wi̱i̱ lät kä yomeni. Mi thilɛ ji̱ yomeni dee rɔɔdu bol bereni. Thilɛ cikɛ kɔn män kɔn in dua̱ckɛ wuni kɛ yio̱o̱kiɛn. Bi raan in cieŋ ɛ wut ɛ jiäk kä mi̱th ɛ wut 24/7 thilɛ mi derɛ mɛ nööŋ mi la duundɛ. Lɛpdɛ te in tɛk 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 ɛ jɛn cikɛ kɔn ɛ män tɔ. Kä cikɛ kɔn män la̱t kɛ kä män kɔ̱kiɛn. I̱ bi nyuur i̱ leth i̱ ɣen ɛ kä moc rɔɔdu kɛ bieyni i̱ jäl i̱ la ɣöö i̱ ji̱n ti rum mi di̱t kä thäni cieŋ mi dɔ̱diɛn dueelu thath kɛ cɔwdu kä go̱lä. Thilɛ mi ti̱i̱ kɛ cɔw bi duuni thäri kä ji̱n. Ŋot ɛ li̱th jɛ ɣen ɛ kä jɔɔc ɛn i̱ puɔ̱nydu ɛ ji̱n cieŋ mi turuk. Ni kä thurbilu mi gɛɛri ni kä bi̱i̱n leth mi ka i̱ raar. Ɛ ji̱n turuk cieŋ. Kä ŋot ɛ ɛn wuth thäri ji̱n kä. Min bä la̱r yɛ yɛn i̱ kɔn dɔ̱ŋ cia tekɛ a lot of opportunity. Nɛn raan jɛ ni turuk mi la̱t kɛ go̱lä la kɛ bieyni ku kɛ tet. Puakä gaatku ɛ mäni kɔ̱kiɛn. Thatkɛ cɔwdu kä kɛ tet kä ji̱n i̱ ji̱n turuk cieŋ mi bok la tek nakɛ tetdɛ kɛnɛ ruaacnikɛ. Ci bi näŋ inakɛ i̱ dɛk i̱ lo̱k i̱ ciɛ man i̱ wut i̱ cäŋ. I̱ ji̱n turuk i̱ di̱t kɛ company mi kui̱ gua̱a̱k wä wut i̱ wur i̱ kä thi̱n bi ben lät i̱ la ɣän ɛnɛ. I̱ ji̱n i̱ ci ciɛ man i̱ wut inɔ ma cikɛ go̱r cäŋ. Ɛnɔ lɛl i̱ rɔɔdu la ɣöö cärɛ mi ti kä wäl mi dɔ̱diɛn kä thim no̱o̱ŋ. What is this? It's not make sense to you. Mu ji̱ ram mi thatkɛ kä kɛ tet. Ɛ ji̱ ram mi la kɛ bieyni kɛ kɛ tet. Thatkɛ cɔwdu kä kɛ tet. Näkni nakɛ dɛk dɛk. Ci ji̱ rui̱ mi thuɔ̱k. Ca yɛ bi cɔl i̱ bok bä. Ba cɔl i̱ ji̱ ram mi jiäk ɣöö dueeni lɛ bäth. Thilɛ mi no̱o̱ŋi. Kɛ ɣöö la̱tkɛ ji̱ kä kɛ tet kä lo̱wi na. Kä ji̱n mi ca i̱ ku lät kä kɛ tet ku na no̱o̱ŋ. Bi cop bä te la̱t ti ŋuan ti bil bä lät kɛ lɛ kɛ la̱t ku ti kuayä kɛ yɔ̱. Bɛ yo̱ tëk mi läti kɛ ɣöö gɔ̱ri gaat ti ŋuan dhɔru. Kä ci thok duëëlu ciɛ lep ɣööŋ ci bi lɛ go̱r ɣöö bi ti diaal cam kärɔadu. Kɛ ɣöö ŋotdɛ kɛn ɛ tɔ̱ bɛ ba i̱ cuɔ luɔth kɛn kɛ ɣöö cikɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa, cikɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p gɔ̱rä. Okay? Ku dhɔru kuɛ moc kɛ dhɔl i̱ cuɔp kɛ wäl kuɛ moc kɛ gua̱a̱r nyiet ti tiɛni. Ɛnɔnɔ kukɛ mathin. Ɛnɔnɔ. Bikɛ bä lät kɛɛl kɛn la̱t ku ti kɔn kuayä kɛ yio̱w. And then kɛ ŋa̱a̱t tɔ̱ run ba rɔ̱diɛn wä luäŋ ba yɛ wä nööŋ kä topic. Kä ɣöö nɛnɛ mëëdan gɔ̱n ɛ dhɔru. Ɛ cäŋ ni ɛn ya appreciation ya päl but bi Kuoth ɛ cuɔl ji̱ kɛ pual pual. Tɛ rɔ̱ dee yɛn kɛ la ɣɔn kɛ ɣöö dee yɛn kɛ la̱t. Bä la bok kärɔadä kɔn cɔwdä kɛ gaatkä. La wä bä ŋäthni ɣän ti̱i̱dä. Thilɛ ciëëni ti go̱o̱rɛ wä bä ruac kɛ kɛ cä rɔɔdɛ bä go̱o̱rɛ wä bä rɔɔdɛ ŋa̱c kɛ na kɛ ria̱ŋ ram dɔ̱diɛn. Mi thilɛ ji̱ contribution thi̱n ni kä gua̱a̱dɛ mëë wec puc thi̱n i̱ duun nɔm kui̱ lɛ riɛŋ today. Tɔ̱ rɔ̱ bi na cop cieŋ kuäärä Kuɔth puc kä wa kɛ na dikɛn mi ci raan nɛn yɛ rɔɔdɛ yiɛn kɛ bi luaak Kuɔth ciɛ dɔ̱ŋ yɛ rɔɔdɛ yiɛn kɛ bi mi ayɛ la guiyni la ɣöö ciek ɔ. Kulɛ wee wi̱i̱ cieen ni mal Kuɔth yɛ ilät kä ji̱ kä wa kuɛn kɛ yɛ ɣɔ̱k mëëdan ɛ cal kɛ yɛ dee la ciek dhɔaar mi ji̱n bi la kuën kɛ rɔɔdu kä rɔɔdu. Kä mi wi̱i̱ rɔɔdu cuŋ run ci liŋ ɣöö cɔwdu kɛnɛ gaatku bi guiy kiɛ ro̱ŋ jɔwdu wee cäŋ ti gaat wäl. Ciɛŋ community mɔ bi kulɛ wä no̱o̱ŋ nhial run ɣöö nu. Ɛnɔ nɔmɔ ba la̱t kɔn bɛ kɔn nyiri. Ɛ ɣöö la ria̱ŋ wurä la wa̱a̱ duun mi biɛ wä yɔɔyni kɛ liwdɛ. La ɣöö ruacni ji̱n ɛ jiäk thi̱n gua̱a̱ mi kui̱ gua̱a̱ ɛ wa̱a̱ ɛ la̱t thi̱n kä wut mɔ gua̱a̱ dap ji̱ thi̱n ɛ ba rɔm bɛ ti gɔw tɔ wä la̱t. You don't even know man ɛmɔ mëë kui̱ no̱o̱ŋ nhial ɛ bɛ la gat mi te ca̱a̱k. Cɛ suffering a lot. Ɛnɔnɔ ŋäcni ni gɔaa ɣöö yäŋ lo̱w ni diaal yum ŋo̱th la lo̱w la gak ɛ pa̱ny bat biɛ moc kɛ ti tɔɔt kɛ ɣöö ŋäc jɛ ni gɔaa ɣöö nɛnɛ. Ɛn wut ɛmɛ ɛnɔ ku enjoy today. Cɛ kueer kɛ jɛ mëëdan kɛ jɛ kueer ɛ tɛ kɔn ta̱m kɛ gaat kɔn kɛ ɣöö ni ɛn tɛ kɔn kueer kɛ kɛ. Kɛ ɣöö cäŋ ji̱ nɛn i̱ lät iti jiɛ bi ca gak bi kɛc bi puɔ̱nydu leth mi gak i̱ jɛ ŋi̱i̱c ni jɛ nɔ kɛ ɣöö run bɛ rɔɔdɛ wä luäŋ. Okay, ɛ cäŋ ka kɛn i̱ diaal la muɔɔr ɛ dan ɛ no̱o̱ŋ ji̱ nhial kɛ muɔɔr cɛ la kuɛ give up kɔɔru cäŋ ji̱n gat mi jiɛ ɛ lo̱n i̱ diaal ci muɔɔr ila lo̱. La guiy jɛ ni ji̱n gat ɛ pa̱ny. Ɛ dan ni jɛn. Ɛnɔnɔ bɛ teni kɔɔru, bɛ teni kɔɔru, bɛ teni kɔɔru cɛ i̱ bi päl. Okay. Yɛn män ti kɔn la män gan kɔ kɔn män ruac ti. Cuarɛ mɔ thunikun cuarɛ kɛ la lo̱. Ɛmɛni kɔn bɔ nɛy man thuni kɔ ci lo̱k. Ɔ kɔn ci nɛy dɔŋ jɔw ci nɛy lɛ ruac thi̱n. Ci nɛy lɛ ruac kɛ ruac dak kɔn kɛ kɔn nyir ti ca rɔm wi̱i̱. Ŋäc nɛy ɣöö wut i̱ dap ɛ man. Ɛnɔni ci nɛy too much ɛlɔ̱ŋ. La nɛy kɛ kɛ gɔ̱a̱r ti kɔn i̱ ŋa̱ckɛ ni thok liŋ li̱thni. Kɛnɛ thuk wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn tëë a gɔ̱a̱r bɛ to̱o̱. Ci raan ɛ ŋäc ɛ ɣöö ram mi tɛk ɛ man ɛ gɔɔy ɛn kui̱ ɛn jɔɔyni muɔɔr ɛmɛni ɛ ram ɛ yäŋ te mar ɛ cieŋ. Kɛ kɔn ɛn jɔɔy ɛn gua̱a̱c ɛ dan ɛ rɔm kɛ jɛ thi̱n ɛ ba kulɛ no̱o̱r ɛ. Ɛnɔnɔ nɔmɔ dee la̱t yɛ bi green tɔ̱ la cop ɛ cuɔ̱ŋ gua̱a̱mɔ. Cä ruac ɛlɔ̱ŋ bat kɛ cuɔmni community dan mi wee kän can rɔ̱dan com thi̱n. Ɛnɔn thil gua̱a̱mi bɛ kɔn naŋ thi̱n itik. Ɛnɔn nɔmɔ ba la̱t kɔn cuɔm na rɔ̱dan. Wi̱ny muɔl a kɔn a ka̱m ni thothor waŋ du raar. Bi thothor waŋ nyimuɔr bi kulɛ wä nɛn. Ŋi̱eec na rɔ̱dan kɛ ciaŋ. Okay. Ji̱n ɛn tämɛ ciɛŋ ŋä moth thu jiäk tomorrow ŋa du mi wee wä kuɛn bi wa man thu mi ciek ɛn ciek ɛ ci kɛ bɛr ɛnɔŋ. Ba ɛ wä ciɛŋ ɛ jiäk bä kɛ wä mi lät in tämɛ jɛn ɛn bi wä tuɔɔk kä ji̱ tomorrow. Ŋäthɛ ni gɔaa wä nɛnɛ moth thu mɔ ci yuɔr i̱ dɔɔrɔ. Ciɛŋ ɛ kuany kuany ciek känɛ dapɔ. Kä ti rɛɛ mi di̱i̱t mi tëëkɛ yio̱w gatdɛ ti cam mi 24/7 kä ci ruac kɛ kui̱dɛ. Ŋäthɛ ni gɔaa kä ɣöö run mi wä gatdu wä kuɛɛn bi leni wä cuuc ciek kɛ cuɔ̱c cuuc kɛ jɛ ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö ro̱l ciɛ na rɔ̱diɛn thi̱n. Nɔmɔ ba la̱r yɛ yɛn nɛy ti kɔn la nööŋä ni moth thurɛ bɛ i̱ bɛ moc kɛ dhikit. Ɛ kɛ ɣöö lo̱w ɣöö bɛ ruɛy bɛ ŋuɔl piny da̱k ka̱n yɛ ruɛy ŋuɔl piny di̱t i̱ gatdɛ nɔmɔ rɔm yɛ kɛ tɔɔŋ mɛ raan. Ci lɔcdɛ yɛ da̱k ɛ ŋi̱i̱c duɔ̱ɔ̱t kɛnɛ ŋa̱t kä. Kɛn kuɛ tɔɔni. Rɔmɛ jɛ dho̱l mɔ kulɛ ben enjoy. Ɛn ɣöö bi kulɛ ben tur wudu today. Dɛr bi kän jɛ ruɛy ŋuɔl piny duel wudit i̱ bi go̱ri yɛ go̱rok mi gɔaa nɛ ci yɛ bi go̱ri yɛ yom mi di̱i̱t. Mi te wi̱cdɛ kum bi yɛ moc kɛ puɔ̱w in di̱i̱t bi yɛ jiɔp bi ruɛy kula ŋuɔl ithin. Mi wee wä ɣɔc biɛ naŋ raar ji̱n mandi biɛ wi̱cä. Ɛnɔnɔ biɛ bi nyuɔl lel nɔ bi nyuɔl ni yɛ system kä ɣöö nɛmɛ rɛɛk ca ruɛy ŋuɔl kɛ piny thi̱n. Ca rɔ̱dun jakä ci man thukdukun ca ni nɛn ɛ lam kɛ yɛ dhatu. Ɛ jɛ la nɛn i̱ cɔwdu yɔ mi ci lɔcdɛ thuɔ̱k kä ji̱ bɛ wä kuɛn ɛ kän ji̱ la̱lä. Ɛ kɛn ciɛŋ ɛ tɔ̱ kä ciɛ mɔ thukdukun cakɛ ciɛŋ gɔaa. Yɛn gaat tiɛn ti̱ti̱ kui̱ yɛn ɣöö man thuk raan i̱ gɔaa. Ni ruɔm gat den temɛ mi rueet jɛ kɛn ɛ cäŋ nan ɛ wi̱i̱ dap duel wal ci la ŋäc yi ɣöö bɛ jɛ. Tɛɛkɛ kuoth mi ci la cɔl i̱ cäŋ ni ɛn kuoth ci tɛn mi cɛ i̱ jiööŋ ɛn i̱ bä ka̱m raar ɛn gat bi dee ri jiööb i̱ kuɔɔr. Ɛ jɛn bɛy dap ɛn bɛy la bɛy kɛ dap kä jiööŋ ɛ jɛn bɛy kɛ jɛ kä jɛ tuuk kɛ jɛn gat ɛn ɔm kulɛ enjoy. Kä cɛ kɔɔr rɔm ɛ nɛɛni mëë ɛn gua̱a̱c ɛ no̱o̱ŋ ɛ yɛn kä dhir ro̱o̱man ɛ bɛ kulɛ no̱o̱ŋ kä run da̱ŋ 15 bɛ rɔɔdɛ kulɛ ben luäŋ. Kula independent mi län nyin kɛ cɛ kɔn cuuc kɛ jɛ mëë dap. Ɛnɔnɔ ŋän jiɔ yɛ wä guɛy man di̱ni. Raan la kop wä jam mi gɔaa bɛ ruac kɛ jɛ gɔaa. Okay. Kɛ you don't even know a wä ŋu bi wä tuɔɔk kä ji̱ run ji̱n ti kɛ gaat. Bi gat wä kuɛn kɛ cieŋ mi tär bɔl mi ci cal ji̱n. Mëëdan kɛ lo̱w mothu bi ciek gat wä nɔm bɛ i̱ bɛ lo̱. Mi bi lo̱k bi ŋa kulɛ bɛl kä lät ji̱n mëëdan ciɛ to̱o̱ ci gat wi̱i̱ wä kuɛn mi ci ji̱. Cɛ i̱ bi nyɔk cieŋ jiäk tɔrɔ kɛn kɔn la guɛykɛ. Ɛn gak kɛ kɛn ji̱ lɔrä diaal kɔn la go̱o̱r kɛ ni kuäni cɔ ca̱ŋ man cɔɔni la kɔn gak ni nɛ. But cu moth cu ilo̱k kɛ kɔn diaal kɔn ja̱a̱l cɔ ca̱ŋ du bɛ wä dhɔrɛ. Bi man cɔɔd bɛ wä ciënɛ. Lakin moth cu jɛn nanɛ dɔ̱ŋ bä gat ma raar puɔ̱nydɛ. Cäŋ gak kɛ kɛn ji̱ lɔrä diaal kɔn mɔc ko̱ŋ ko̱ŋ gat nyaadä gat ŋu jiön kɛ gat nyaadu diaal kɛ ram wä ciëndiɛn ya. Ram wä rɔm gua̱n yo̱ŋ ŋɔ̱ŋ gat nyaadu.